بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа عشر قواعد في تزكية النفس, синош цӀандеш йолу 10 бакъе, 10 бух буьйцуш хьадогӀуш дара вай. القاعدة السادسة, ялхазлагӀа бух. Шен са цӀандан лууш волчо ларбан безаш болу баххашха ялхазлагӀа бух. إغلاق المنافذ التي تخرج بالإنسان عن التزكية وتبعده عن الفضيلة وتوقعه في الرذيلة. Массо а некъаш дӀаолла деза, адамана шен са дуй и цӀандар новкъарло еш долу а, сийлаллех адам гена доккхуш долу а, хьарамлонна а, сийсазлонна а адам чудуьгуш долу а. Юха цкъа эр ду вай. إغلاق المنافذ. Цкъа дуьххьара некъаш дӀаолла деза. Уьш хӀун некъаш ду? التي تخرج بالإنسان عن التزكية. Адаман шен са цӀандан новкъарло еш долу. وتبعده عن الفضيلة. Сийлаллашха, дикаллашха адам гена доккхуш долу. وتوقعه في الرذيلة. Адам вонашна чудуьгуш долу. Са цӀандарна адам гена доккхуш долу, дикаллашха адам гена доккхуш долу, сийсазлонашна, хьарамлонашна адам чудуьгуш долу некъаш ду, и некъаш дерг дӀаолла деза оцу адамо шена, ша шен са цӀандар еш делахь. Шен са цӀандар новкъарло еш долу некъаш дӀаолла деза, дикаллашха ша гена доккхуш долу некъаш дӀаолла деза, хьарамлонашна ша чувожош долу, тӀевуьгуш долу некъаш дӀаолла деза. فيحتاج العبد حاجة ماسة. Адамана, Делан лайна чӀогӀа оьшуш ду, إلى إغلاق المنافذ, некъаш дӀаоллар. Некъаш дӀаоллар чӀогӀа оьшуш ду. ХӀун некъаш ду уьш? التي تدنس نفسه وتدسيها. Оцу адамийн са бехдина цӀармат доккхуш долу некъаш. وقد ضرب لنا في السنة مثل. Пайхамаран суннатехь, عليه الصلاة والسلام, вайна далийна цхьа масал ду, يبين خطورة ولوج العبد فيما يضيع عليه دينه. Шен дин талхор долчу хӀуманна новкъа адам далар кхераме хилар билгалдоккхуш долу. Яъни, Пайхамаран хьадисехь, صلى الله عليه وسلم, далийна, билгалдина цхьа суннат ду. Оцу суннатехь масал ду. Оцу масало вайна билгалдо шен дин талхор долчу новкъа адам далар кхераме хилар. ففي الحديث قال صلى الله عليه وسلم, хьадисехь Пайхамара аьлла-кх: ضرب الله مثلا. АллахӀа масал далийна шуна шуна. Вуьшта аьлча, сийлахь везачу АллахӀа шен лайшна масал далийна шуна. И масал хӀун ду хьуна аьлча, صراطا مستقيما, нийса некъ бу иза. Дала нийса некъ масална балийна. وعلى جنبتي الصراط سوران. Оцу нийса некъана шина агӀора шиъ пен бу. Шиъ пен бу оцу некъана шина агӀор. فيهما أبواب مفتحة. Оцу шина некъана тӀехь хьайиллина неӀарш ю. Оцу шина некъа тӀехь хьайиллина неӀарш ю. وعلى الأبواب سطور مرخاة. Оцу неӀаршна тӀехула охьахецна бойнаш ю. Хазъеш. Хьарамло хазъеш. وعلى باب الصراط داع يقول. Оцу хӀора, وعلى باب الصراط داع يقول. Оцу некъа тӀехь йолу и неӀарш яц, оцу неӀарш тӀехь лаьтташ кхайкхам беш верг ву. يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا. ХӀай нах, ша дерриге хӀокху нийса некъа тӀедовла бохуш. Кхетий? Ша дерриге хӀокху нийса некъана тӀедовла бохуш, кхайкхам беш ву. Юха цкъа олу вай. وعلى باب الصراط داع. И некъ дӀаболучу хенахь юьххьехь кхайкхам беш верг ву, يقول, цо боху: يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا. ХӀай нах, дерриге оцу нийса новкъа тӀедовла. ولا تتعرجوا, дӀаса ма теӀалаш, боху цо. Оцу некъа тӀера дӀаса ма теӀалаш. وداع يدعو من فوق الصراط. Оцу некъан нис тӀехулара чу мохь бетташ кхин цхьаъ ву. وداع يدعو من فوق الصراط. Оцу некъан нис тӀехулахь кхин цхьаъ ву кхайкхам беш. فإذا أراد يفتح شيئا من تلك الأبواب قال. Оцу пенан неӀаршах цхьа неӀ и дӀаелла волавелча, оцу некъан коьртехь верг вацара кхайкхам беш верг. Цо мохь туху: ويحك, декъаза ма вала, хьо ма валахь, لا تفتحه. ДӀа ма елла и неӀ, олу цо. Нис хьалавола оцу некъа тӀехула. Оцу некъан дехьа-сехьа агӀор волу пенаш тӀехь неӀарш хьарамлонаш ма ю уьш. И неӀарш дӀа ма елла, нис хьалавола оцу некъа тӀехула. فإنك إن تفتحه تلج, хӀунда аьлча нагахь ахь и неӀ схьаеллахь, оцу чу гӀур ву хьуна, олу цо. Хьарамло марзъелла, хазъелла, оцу чу гӀур ву хьо. КхидӀа: والصراط الإسلام. Цо бийцина хилла болу и нийса некъ буй, иза ислам дин ду. والسوران حدود الله تعالى. Оцу некъан дехьа-сехьа агӀор болу ши пен буй, и шиъ сийлахь везачу АллахӀа хӀиттийна дозанаш ду, талла ма де аьлла. والأبواب المفتحة محارم الله تعالى. Оцу шина агӀор пенаш тӀехь йолу неӀарш яцара, уьш сийлахь везачу АллахӀа хьарам дина хӀумаш ду. وذلك الداعي على رأس الصراط كتاب الله عز وجل. Оцу некъан юьххьехь, оцу некъан коьртехь кхайкхам беш верг АллахӀан жайна Къуръан ду, дерриге оцу некъа довла бохуш. والداعي من فوق الصراط. Оцу некъан нисса тӀехулахь, лакхахь кхайкхам беш верг واعظ الله في قلب كل مسلم. ХӀора бусулба стеган АллахӀа даг чу виллина волу хьехамча ву. ХӀора бусулба стеган АллахӀа даг чу виллина волу хьехамча вац и ву. قال الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله. Хьафиз ибн Ражаб ал-Хьанбалис боху: ومن كان في الدنيا قد خرج عن الاستقامة على الصراط. Нагахь муьлхха а стаг дуьнен чохь оцу нийсачу некъа тӀера дӀаволий, нисса дӀабоьдуш болу некъ буй, оцу Къуръано кхайкхам беш болу, нисса дӀаволаш оцу некъа тӀе бохуш. Оцу некъа тӀера дӀаволу иза. ففتح أبواب المحارم التي في سطور الصراط. Оцу некъан де агӀор, се агӀор бойнаш а оьхкина лаьтташ долу и хьарам неӀарш цо дӀайоьллий, يمنة ويسرة, де дац, аьтту агӀор йолу хьарам неӀарш, хьарам хӀуманан неӀарш цо еллахь, аьрру агӀор йолу хьарам хӀуманан неӀарш цо еллахь, ودخل فيها. И неӀарш хьайиллина оцу чоьхьа вели-кх иза. سواء كانت المحارم من الشهوات أو من الشبهات. Бен дац хьуна, иза чу волуш долу и хьарам хӀума дегӀан лаамашна юкъа догӀуш долу хьарам хӀума иза делахь а, харц кхетаман шеконаш яц, уьш елахь и юкъа волуш дерг. أخذته الكلاليب. Аьчкийн маӀарш дац, цара лоцур ву и цигахь. Аьчкийн маӀарш лоцур ву и цигахь. التي على ذلك الصراط يمنة ويسرة. Оцу некъан аьтту агӀор, аьрру агӀор дӀаоьхкина лаьтташ долу. بحسب ما فتح في الدنيا من أبواب المحارم ودخل إليها. Оцу аьчкан маӀарш чӀогӀа хьалоцур ву иза, дуьнен чохь цо шена и хьарам долуш хӀуманан неӀарш алсам дӀаелларе хьаьжжина, и алсам оцу чу вахаре хьаьжжина. Тилар лоцур ву иза. ومنه قول الله تعالى. Иза маьӀна гойтуш сийлахь везачу АллахӀан хӀара дешнаш ду шуна. Яъни, хьарам долу хӀума дацара, цунна улле ма гӀерта аьлла. Хьарам долчу хӀуманан неӀарш дӀакъовла аьлла. Дикалле хьо гена воккхуш долу хӀума дуй, оцунна неӀ дӀакъовла аьлла. Хьарамлонна чу вожош долчу хӀуманан неӀ дӀакъовла аьлла. МаьӀна гойту сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнаша. قل للمؤمنين, ахьа ала, хӀай Мухьаммад, бусулба нахе. يغضوا من أبصارهم, шайн бӀаьргаш ларде. ويحفظوا فروجهم, шайн Ӏавраташ ларде. ذلك أزكى لهم. Иштта цӀена хир ду хьуна царна. إن الله خبير بما يصنعون. Баккъалла АллахӀ хууш ву цара дийриг. БӀаьрг ларбе, Ӏавраташ ларде. Терго елаш. БӀаьрг ларбе алар хьалха даьккхина ду. ХӀунда Ӏаврато хьарам долу хӀума дара цкъа хьалха. БӀаьрго некъ бу цунна хьабоьлху, цкъа хьалха бӀаьрг хьожу, йо бӀаьргана хазло, тӀаккха доьгӀна важа тӀаьхьа доьду цунна. قال أبو حيان الأندلسي رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Абу Хьайян ал-Андалусис боху: قدم غض البصر على حفظ الفرج. БӀаьрг ларбар хьалха даьккхина хьахийна АллахӀа оцу аятехь Ӏаврат лардарал. ХӀунда? لأن النظر بريد الزنا. ХӀунда аьлча зинан некъ дӀабоьллуш дерг, оцу зинан юьхьиг а, и зина дан бахьана хуьттуш дерг бӀаьрг бу. ورائد الفجور. Оцу Ӏесаллина некъ гойтуш берг и бӀаьрг бу. والبلوى. И берриге бала, и сингаттам а. والبلوى فيه أشد وأكثر. Оцу бӀаьргера хьан хуьлуш болу бала бац, иза чӀогӀа а бу, алсам а бу. Шоца аьлча, оцу бӀаьрго зина дан тӀе а вуьгу, оцу бӀаьрго Ӏесаллашна тӀе а вуьгу, оцу бӀаьрго хьарам долчу хӀуманашна тӀе а вуьгу, дуьххьара бӀаьргана хьагуш ма дуй уьш. Ахьа бӀаьрг лар ца бича, бӀаьргана хьаго иза, цул тӀаьхьа меженаш хӀума лело йолу. БӀаьргана гинчул тӀаьхьа меженаш царна тӀе кхочуш яц. Цундела и берриге бала, ерриге гӀайгӀа оцу бӀаьргехь ю. وقال الشيخ السعدي رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, шайх СаӀдис боху: فإن من حفظ فرجه وبصره. Нагахь санна муьлххачо а шен Ӏаврат лардахь, шен бӀаьрг ларбахь, طهر من الخبث. Иза нажасех, боьхаллех дӀацӀанлур ву-кх. الذي يتدنس به أهل الفواحش. Боьха нах цаьрца царний бехлуш йолу. Боьха нах цаьрца царний бехлуш йолчу нажасех, боьхаллех дӀацӀанлур ву иза, цо шен бӀаьргий, Ӏавратий лардахь. وزكت أعماله. Цо лелош долу гӀуллакхаш цӀанлур ду. بسبب ترك المحرم, цо хьарам дина долу хӀума Ӏаддитар бахьанехь. الذي تطمع إليه النفس وتدعو إليه. Сано цуьнга сатуьйсуш долу а, сино адам цунна тӀекхойкхуш долу а. فمن ترك شيئا لله, нагахь санна муьлххачо цхьа хӀума АллахӀан дуьхьа Ӏаддитахь, عوضه الله خيرا منه. АллахӀа цунна цуьнан меттана цул гӀолехь дерг лур ду. ولذا كان من حسن إسلام المرء, цундела лерина ду хьуна стаго шен бусулба дин хаза лелош хиларх, تركه ما لا يعنيه, шен бала боцуш долу хӀума цо Ӏаддитар. من فضول الكلام, совнах долу къамелаш делахь а, والنظر, ца оьшуче хьежар делахь а, وغير ذلك, кхидерг делахь а. قال ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййимас боху: وأكثر المعاصي إنما تولدها من فضول الكلام والنظر. Дукха долу къинош, дукха долу Ӏесаллаш, дукха долу хьарамлонаш совнах деш долчу къамелах, ца оьшучу хьежарах хьадовлуш ду шуна. وهما أوسع مداخل الشيطان. ШайтӀано адам хьарамчу новкъа даха хьайоьллуш йолу неӀарш, уггаре шуьйра ши неӀ ю шуна и шиъ. فإن جارحتيهما لا يملان ولا يسأمان. ХӀунда аьлча и къамел деш йолу меже, хӀуманега хьожуш болу и бӀаьрг кӀаддуш ши меже яц и шиъ, хӀуттуш ши меже яц и шиъ. ДӀакхий вай? فينبغي على العبد أن يكون عاقلا كيسا. Цундела муьлхха а Делан лай ву, иза хьекъале а хила веза, кхетаме а хила веза. Эцу хӀуманаш тӀехь хьекъале хила веза, кхетаме хила веза, шайтӀе гуран кӀелваха ца веза, шайтӀе лааме верза ца веза. فيسأل الله عز وجل الصبر والنجاة. Сийлахь везачу АллахӀе доьхуш хила а веза, шена собар далар, ша кӀелхьарваккхар. وأن يقطع كل الطرق المؤدية لضياع نفسه. АллахӀе доьхуш хила а веза, и шен са хӀаллакдарна тӀевуьгуш долу массо а некъаш шех дӀахадар. وأن يقطع كل الطرق المؤدية لضياع نفسه. И шен са хӀаллакдеш долу, и шен са бехдеш долу массо а некъаш шех дӀахадар доьхуш хила а веза, وفجورها. Иштта и шен са талхош долу, и шен са талхорна тӀедуьгуш долу массо а некъаш шех дӀахадар доьхуш хила а веза. فدين العبد رأس ماله. ХӀунда аьлча оцу лайнийн дин дацара, иза цуьнан уггаре коьрта бахам бу. Адамийн уггаре мехала хӀума ду, уггаре цуьнан коьрта бахам дин ду, уггаре коьрта бахам адамийн дин ду. وفي ضياعه خسارة الدنيا والآخرة. Оцу кепара коьрта болу и бахам цо байича, хӀаллакбича я талхийча, цуьнан дакъаза долуш ду дуьне а, эхарт а. لا سيما في زماننا. Къаьсттина вай заман чохь. Къаьсттина хӀокху заман чохь. الذي وقعت فيه الفتن على الناس كوقع المطر. Нахана фитнаш тӀе Ӏан йолу, догӀа ма Ӏаннара. Яъни цо хӀун боху? Къаьсттина дуьйхьна, хӀокху заман чохь чӀогӀа собаре хила веза, чӀогӀа ша Деле кӀелхьарваккхар доьхуш хила веза, шен са хӀаллакьхиларна а, талхарна а тӀедуьгуш долу некъаш шех дӀахадар доьхуш хила веза. ХӀунда аьлча стеган дин а цуьнан уггаре коьрта бахам бу, и коьрта бахам цуьнан хӀаллакьхилар, цуьнан дуьне а, эхарт а дакъаза далар ду. Къаьсттина хӀокху заман чохь чӀогӀа сагатдан деза, догӀанан хьесапехь питанаш ду адамашна тӀе а оьхуш, адамашна юкъахь даьржина. وانفتحت فيه أبواب الشبهات والشهوات. ХӀокху заман чохь хьайиллина ю харц кхетамашший а, дегӀан лаамашший а, ерриге неӀарш хьайиллина ю хӀокху заман чохь. مع هذه الأجهزة الحديثة, хӀокху керла юкъайовла йолчу коьчаллашца. Керла юкъайовла йолчу коьчаллашца. Аппараташца. والمواقع المشبوهة, ирчу сайташца. والبرامج المنحرفة, галйовла йолчу программашца. Компьютерш ю тахана массарна хьалха лаьтташ. ТӀаккха телефонаш ю. Оцу телефонаш чохь, компьютерш чохь массо а кепара программаш ю. Телхинаш, галйевллаш, гӀирх дугӀуш еш, оьзда мел йоцург, телхина мел ерг, динах гена мел воккхуш ерг, массо а хьарамлонна тӀе озош верг, Ӏесаллашна тӀе озош, мел долу хӀума долуш ду-кх чохь. Иза доккха питана ду. ДогӀа дуй тӀеӀенаш долу догӀа. И санна даккхийра а, дукха а дуьхьал питанаш дац, уьш ду даьржина хӀокху заман чохь. حتى ساقت كثيرا من الناس إلى الغواية. Дукха нах оцу керла юкъайовла йолчу оцу аппараташа, оцу оборудованеша, оцу сайташа а тиларан бердах чу кхиссина. Тиларан берд буй, оцу чу кхиссина. وصرفتهم عن الهداية, нийса некъа тӀера богӀа а бина, нийса некъа тӀера юха а баьхна. نسأل الله العافية, сийлахь везачу АллахӀе доьху вай ваьш лардар. Цундела ялхолгӀачу бакъонехь вайна шайха, Дала къинхетам бойла цунах, билгалди, нагахь санна хьо хьайн са цӀандан гӀерташ велахь, ахьа дан дезаш долу хӀума хӀун ду? И са цӀандан новкъарло мел еш долу хӀума дацара, цуьнан некъаш хьайна дӀакъовла а деза ахь, оцу дикаллашна тӀекхача хьайна новкъарло мел еш долу некъаш дӀакъовла а деза ахь, хьарамлонна, сийсазлонна хьо тӀевуьгуш долу некъаш дац, уьш дерриге дӀакъовла а деза ахь. Иза боккха болх бу, оцу тӀехь къахьега а деза, оцу тӀехь жихӀад дан а деза, жихӀад дан къахьега хьакъ ду оцу тӀехь. ХӀунда аьлча цунах доьзна эхарт декъала хилар ду, эхарт дакъаза далар ду. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.